Udah ada kakak padusi udah, masa ibu Jawa yang yuyo ada. Ibu dah tu jo adik padusi udah, kalau jo kakak dak jo awak dah. Bantu inyo lo nan paham agama. Itu nan keliru tu kan. Itu keliru itu. Itu pengaruh matriarkat itu kan. Jadi ketika suami membawa orang tuanya ke rumah, memang begitu harusnya Pak. Cuma istri tidak paham ilmu agama. Yang dipahami istri bahwa dalam tradisi di Minangkabau matriarkat, bahwa kalau ada keluarga padusi, ya duinyo gitu. Indak Jawa dah. Itu yang disebut oleh Ustadz Abdul Somad istri BCL. Tahu BCL? BCL, tidak Bunga Citra Lestari loh. BCL itu bini cilako. Tuh.